mipaparagas ka man. King danuman a atiyung daratang, dapot e mu atiyung benikdan, uling mayap ing atiyu likbang la ring maging bilis. Maygit yang mipapanuanan ing atiyu kaorasan, na pablasang king kayang maging dapat. Maygit itatapat ne ing atiyung maging sarili. Atiyu meng apapatulan itang metung a Dios, a atiyung migkalub king atiyung bie mu keti sulip angga man king katasan. Ngunit pasibayu, ing upaya at lugud, atiyu mibabalumbung karing balang katau. Wa man ing katamlayan ning kekayung yatung ilang, babie yang kapanganiban, e kayu atiyung mimina, yaku ing atiyung tatalan kekayu alam, kapayapan, kekayung bisan king kayabakan. Salamat nang dakal, balen atiyung tinipan ing maygit a oras a iti, e miging balakid kayu. Uli na ding maging obra, maygit yung atiyung gagampanan. E kayu sa musang paikulang, ganap ya ing maging sweldu yu. E kayu maging papalta king atiyung obra yu, bang ing atiyung bukas yu milampatan ngan ing atiyu kekayu. Balen talagu na ing dinatang a maygit maging kabiasnan. Nung atitimu mu no ring obra mu, akamtan mu na ing atiyu keka. Maygit mu pang atiyung gawan, kababan atiyu talan mu. Uling king maygit a ing panaun, makarikit atiyung mapali. Lalu na pa king kekayung akakit, lampat la ding maging kapatad yu. Miyayaliwang maging karinan, atiyung makapuang ing panganib, matudtud la't miyayagusan la, e ra kamalayan ing bie rang mabibie. Dapot ikayung maging disan, mapalad kayu atiyu kaku, uling ketang maging bitmung obra, maygit alalampatan yu. Kaya e yu lalawen ing makarikil, gawan at sumulung kayu. E ko sana atiyung matitikal, nung makamatulid ya ing obra kekayu. E ko atiyung mamangutang, nung angga ya maging kapilan. Sumulung kayu't maging isundu iyang atiyung obrang telanan yu. Uling alang maging mikabala ketang maygit atiyu kekayu. Kaya ing panaun ganakan ye, e ye atiyung titimu karing balang katau. Ing panaun maging mapanganib ya, lalu na king kekayung maging bulan, limpakan ke atiyung makapayaput ing maging bulan a ditu kekayu. Dapot e ne magsiyasat, uling e ye kamalayan kaku. Kaya liguran kung atiyu, kasaklat na ing kabiasnan makatimu. Nung maygit king maging material, metung kayung inalimbawa na, Ing maygit a minunang tambang a banal, a dela na ing maging kabiasnan, metung kang maging sasarol, maygit me kayang atiu mipapatag, nung ketang maging dane ning kekang pangatalan, maygit mu ne kayang maging apinu, atamnanan me kayang mayap, nung atiu pa ing maging burul-burul, maygit ka kayang atiung mamupul, ketang maygit atiu keka, maygit ye pang sublungan ing kabiasnan, uling e ku pa makaslap king pakibat, idala ye ing maging kekayu, e mu bukud ketang maging tukmus na ning kekayung akakit, nalirayan ye king maging dapat yu, ume ning atiung maging mibakal, karing maging kekayu panamdam. Balu ku ati kung ngan miglakbayan, atiung maging kekayu, maygit dinatang ampong bisan, lalu na ikayung miglakbayan. Mialiwang tatak a kekayung dimdam, king atiu maging kaorasan, ilipat ke ing atiu kanaku, mayap kung atiung manenaya, bang ing atiu kekayu pamag-aral, misaklala ya't kelaguan damdam yu, ume ne ing balang katau, a maygit atiung maging mibakal, bang ding maging disan yu, atakman da naman ing para kekayu. Muna pu, mayap a oras at mayap a yabak pu, gagalang tubud. Keni pung dadala yu pamag-aral, at bukud pu king linulang rekelung kekami. Keng pamisagun-sagun yu pu na dadala yu pamag-aral at aral kekami, ikami nga tau. Makanyan pu, kekami pu mumunang mayakit ita gagalang banal, uling nung kekami pu balang tungkulan a miyatang, balang obra na kekami makapaintungul, nung iti pu e mi la gawan, nung deti pu e mi la pagobran, ninu pu kaya ing mangisundu karetang obra mi na makapaintungul king balang metung kekami? Kaya buri kung sabian, nung ing balang metung kekami magobra king karanglayan, king karangyan, nung ala ke pung kapibabakan, ing maging bubungkalan ning gabun, makanyan pung malakwan, na atin pung burul-burul. Matulid mu pu, nung balang metung kekami, atin ke pung kapibabakan, bayu mi naman pu lakwan ing metung a lubluban a kekaming serulan, a lilinisan, pakapirman mi yang mayap, ban kanita, ala ya pu alun to burul-burul kapamilatan ning kekami pung kapibabakan. Uling babia, kapamilatan na pu ning kapibabakan a gagawan mi, makanyan pung ala pung malakwan a burul-burul. King uli na naman pu ning pamag-obra mi, nung iti a dapat mi, deta man pung lalabas o manakit a aliwang tau kekami, makanyan pung ing kasukalan e pu mayakit at e matangal, king uli na ning kekaming pamagtiyaga, pamagsakripisyu, at king kapibabakan king pagkekaming pamag-obra, ita pung makanyan a obra kekami, na balang tungkulan na ning balang metung, nung iti a pagmasiktan mi, angga king pamapakinabang, maging sweldo mi, ikami pu, kekami mayakit, nung nanu ing pakinabang a makaintulid a bilang sweldo mi mu naman king kekaming pamag-obra. Dakal pung salamat. Salamat nang dakal, liguran a talasuyu. Ay, digyusang atiung kekayu, lunto ing kalinisan, uling ketang maging di, panindit, maygit ne pang pakikuanan ing pipintas ya king obra yu. Makanyan ya naman i Kristo, nung ketang maging dit a kekayu, maygit yu sanang ati yung ati mu karing balang gagalawan yu, maygit yung pakikuanan itang maygit ati yu kekayu. Bang datang ing aldo bukas, pintas man midukit ala kekayu, lalu na king panaun a yan, ing tau akakit me, mayap yang makiarap keka, dapot maging gumulud ya, itang anggang pepakit mung mayap, maygit e me ati yung apanuanan, ing anggang sablang arapat mu, maygit na ngan pipintasan keka, e makanyan ing maging lalto, ing maging panaun yung makarikel. O kanakung talasuyu, isundu me ing maging keka. Iba yu pu, kaya kami pu na bilang talapag-obra, nung makananu pu itang kekami na pamakitungu king kalupa ming tau, at gagawa mi itang marapat, karapat na ning metung a Dios, nung deni pu makatuntun kami na keti, at kekami liku-liku. Ini pu, nung wa man pu, lalaban na kami pa na babatyawan ketang maging e ta katula-tula. Basta para pu kekami, para kanaku, nung agawa ke pu arapat, itang malyaring idea ku, itang para kanaku. Nung iti pu, e ne katula, e ne tutupan, atyu na pu kaya, ya pu ing magdala, nung king pusu na, ya pu ing kabayatan. Maulaga pu kekami, kami nga patay, atin kami nga makatilala. Nung payunawa mi, at ipakit, ila pu imusan nung ikami pu e pa matula ketang karelang panalman. Salamat. Salamat, ang ati yung dakal. Uli na pablasang ing maygit ay ati yung pamag-aral. Nung maygit meng ati yung surian, ing ati yung makapagkalub kekonangan, anti na kong makapalbug king kabiasnan at aral at turu. Dapot ing ati yu karing balang katau, lalu na pu ikayung miyungkatan a miyayaliwang tatak. Ketang kabagayan a kabiasnan, miyayaliwa man ing dale na ning balang katau. Dapot maygit yu sanang pakikuanan ing mitapat la't miyagum-agum ketang kabagayan a ati yu kekayu. E yu pakikuanan ikayu mismu, lalu na mikakapatad kayu king ati yung maging espiritu at laman, na maygit sana king aldo bukas, ati yu lang atimuyungan ding ati yung kabiasnan a mitala a ati yu kekayu. Uling bayu kayu mibuang king babo na ning labuad, ati yu nong makadukit at pepabakal na kekayu nung makananu ing kaparalanan a gawan yu, bang tinupayan ketang apatulan ye a datang ing ati yung bukas at ngening kasalukuyan a kekong gagalawan. Kaya liguran ku, ding anggang kabiasnan a ati yu nong ngan kekayu, nung maygit mitimulangan ati yu na kekayu, ala nang makipag-aral ati yu kekami, uling akakua yu nong ngan. Dapot kapamilatan na pa ing kakulangan yu, maygit yu pa sanang akakua at ararapat ketang banda na ning kekayung gagawan, lalu na karing kaparayung tau, bang maygit itang metung a Dios, maygit yang mipatulan a ati yu, ati yung bukas, datang ing aldo a kekayu makarikil. Kaya liguran ku, ing ati yu makapuang ing pamag-aral. Maygit nung iti agagawa yu a makalampat karing balang dapat yu, ala nang ati yung mamangutang, ala kekayu, nung agagampanan yu man ing pangasarol, material ya man o espiritual, maygit yu no ngan sanang apatag at apinu ketang maging dapat a parapatnag kekayu. Datang ing panaun a kekayu lunto, nung makananu ing pengaku nang bie alang angga, maygit yu sana ngan akamtan, lalu na karing bale tuknangan a pengaku na kekayu. Iko ngan sana, maygit kong mituknangan ketang maygit a bale tuknangan a atiu makapagkalub kekayu. Kaya balayan Betlehem, maygit mu pang pibabatan ing kababan a atiu keka, nung makananu ing atiung daramdaman mu karing kekang kapatad a miyayaliwang tatak, maygit man mititimulat keka ring kabiasnan, dapot e mu atiung pagsulpatan ding bage a atiu karela. Sumulung ka, banda na karin at banda pa karin, bang itang kekang pararasan a maygit mung dasnan, mayakit ya't lunto ing kekang piyarapan. Salamat nang atiung dakal kekayu atiung miglakbayan at dinatang king kakarnan a iti, maygit e yu linawe ing kayabusan ning danuman, dapot makarikil mang king panganib, ibie ku naman ing maygit yung atiung kayaduanan king kapayapan, mapanganib yang datang king kekayung katahimikan, dapot kapamilatan na ing atiung kabiasnan at kekayu pamitapat-tapat, sangkulan ku karing adua kung gamat. Kaya king kaorasan, buntuk pagalawan me't ngunit pasibayu ing dukut a bilang kekayung igagalang a patriarka Moises, nung makananu ing danuman pang datang a maragul, maygit e na ko sa mirampulayan, dapot king dityung atiu kanaku, atiu nang kabatan, atiu kayaduanan. Gawan yu ing atiu kekayu, uling ing kekayung kabiayan, maygit kaybat na ning danuman, datang la ring atiu karing manibat karing busbus, dapot dinan ku mu naman panangga, bang ing danup e lumapo, at ing pangalugi karing balang katau e lunto kekayu, adisan a kanakung kakaluguran. Umie ka buntuk, wananan me ing atiu maygit simbulu, metung a sandata a bilang nung makananu meng makatatlung ituktuk, makanyan meng yasiwas mu naman ing apat a beses, ing apat nang suluk ning kekayung yatung tutuknangan, e mu bukud lalu ning bansa yu, uling makalampun ne king danuman, ala nang piyabusan, dapot kapamilatan ning iwaga a maging tukudayan, makapagmulala ing matiku a atiu kekayu. Tikdo kayu at atiung gawan, bayu ku atiung ilipat ing kayaduanan king atiung laman, ibie ke't ipauna ing kaligtasan at kapayapan a atiu kekayu. Ika ing maygit a manyawad buntuk at pagalawan me ing atiung tukud, marap ka atiung aslagan, ibie ku ing atiu karagdagan, mitugtug king kekang malayarapan king atiu kaorasan. Mapagpalang ina. Wa ini nung makananu mu iparapat ding bage a mangayulit kekaming anak at karing sablang tau. Ibpa Ginu, king kaorasan kung iti, bilang pagkalub mu, bilang pagkambilan mu, aliwa mu pu king bayu iti, nung e pa naman pu mabilug ing katawan a yatung lelangan, at lalung-lalu na pu ining bansang malyari kekami pu at iyo. Kaya Ibpa, king oras pu iti, bayu mu pu gawan ay galo at pagalawan ing bageng atin yung pigkalub mu bilang keni ang pagdatang. Babie ku pu ing maragul a tula kekayu. Babie ku pu ing maragul a kapasalamatan kekayu. Lalung-lalu na pu king oras. Wa man pu, menibatan king purmeru na pu ning bulan ning May. Angga ne pu king mapupus ing malyaring pepayabut ku bilang kasailanan na pu ning panaun. Dapot pu, ketang milabas a malyaring ati yung pepabut ku bilang kekaming anak pu, aliwa ya pu pa ing malyaring ati ing datang king yatu ngeni, nung e atin pa pung datang kekaming anak. Ibpa, Ginu, e mu pu sana maygit pung paintulutan mu. Nung e bagkus kapamilatan na pu ning pigkalub mu mayti bilang sandata mi, ikaming anak mu. Sana pu, maygit man pu nung iting baging ati yung menibatan king kayarian banua, danum a malyaring tumagus karing yayari pang karinan, Ibpa, at balu ku pu, alang maging imposible ing baging ati yung para pati mu. Kalupa na pu ning patriarka Moises a talasuyu mu, anyang inawad na bang iligtas na la ding dakal a tau king Egipto. Tinuktuk ne pu at pinagbuag pa kanya ya pung mebangal ing maging dayat na. At ngeni man pu sanang kaorasan a iti, Ginu, at balu ku pu at dumurungdungan kami at pabatsawan. Sana pu, kabud sinda ke pung makatatlu iti at minasbias ke pung apat a beses. Datang man pu sana iti, mibuka ya ing gabun, aldukan na ing malyaring menibatan king kayarian. At ngeni pung gampanan ku na, bang gawan ku ing ati yung parapat. Payupayan mu pu, Ginung Dios, karing kanaku pung aduang gamat, nung makananu pu sana ing maygit depatan nang Santo Moises, anyang kayagawan, ati yu king arapan. Maygit mu rin pu sana king kaorasan a iti, maygit pu ita pung datang kekami a e mi kamalayan, mawala pu sanang bista alang maging imposible. Ibpa, king lagyu mu, Ginu, king pamamilatan mu, at king saup ning mapamatulang pengaku mu, sana pu, maygit ini mang datang a malyaring e mi kamalayan, danuman a miyayaliwa karing kakarinan, magnanaya pu sana ing labuad at iti pu kayang aldukan. At wa ini pu pasibayu, gampanan ke pu at iwagwag king apat nang suluk ning kekaming baryo, lalu pung maygit ining kekami pung bansang panuknanganan. O aliwa mu pu ini, nung e ing mabilug yu pung ketawan a malyaring lelanan. Dakal pung dakal a salamat, Ibpa. Dakal pung dakal a salamat, Ginu, karing alang sawa mu pung lugud kekami ngan. Sana pu, makanyan la pung ati yung mitanam king kekaming bawat pusu. At makanyan ke pung maging matatag king kekami pung bawat katatarapatan. Bilang nung makananu pung panitunan mu ing taung sasalpantaya king lagyu mu. Dakal pung dakal a salamat, ya nasa pu. Amen. Salamat nang dakal king maygit a ati yu kekayu. Wa man ati kong mipapalantikan karing ati yung amalu. Dapot maygit ing pahayag a akakit na ning balang katau, maygit matatanggap karing balang kekayu. E yu ati yung linawe ing maygit a balakit na ning kekayung pangagtakbang. Sa sumulung ko pu, maygit ati yung agawa yu pu ing makarikil a kaligtasan na ning balang katau. Balayan, Betlehem, mikatmuanan king kapibabatan, napablasan king kapibabatan, maygit la ding ati yung maging kapatad mu, a miyayari pang karinan, pati panyawad yu, a ati yu karela. Lalu na karing kabidbiran, karing bunduk-bundukan, ati lang miyabusan, dapot makarikil ya man ing kasalpantayanan, nung e mi pung itang mayap ati yu karela, milampatan la king danuman a ati yung karagulan. Dapot kekayung maging munas, maygit pati panyawad mu na ati yu a datang karela, na sa nung nanu ing kaligtasan mu, maygit ya namang kaligtasan da. Salamat nang ati yung dakal, uren ding ati yu pamagaral, ing makayati yu kekayu, maygit piganap-ganap ya man, e ku gumulud, kabang e ing kekayung pamanyawad, e manari ing ati yu kekayu. Alilipat ku ne king kabiasnan, a ati yu kapagnasan na, ing ating maging laman, a ati yu kekayu. Kuanan ye ing ati yung maging lamesa. At kaybat, itang maging latuan ing ati yung kapayu. Maygit, ngiti mu pu, ing ati yung maging lamesa. atiyung bale. Ban mepakandang principal, e atiyung malinaman, atiyung malinaman, e atiyung malinaman. Ikami pang atiyung maigit a makaramdam, lalu na maigit yung kibatan ing makatuang ing atiyung bunga. Uling king anyu, e ya atiyung kayanyu, dapot ing Espiritu, maigit kulitanan kekayu, atiyu yang magbanal, ay atiyu panganyad. Kaya ing pakibakatan, dagdagan at dagdagan yu atiyu kekayu, uling makadukil kayu at makarap ing atiyu pakibakatan kekayu. Maigit ing atiyung sabla, merapat la ing maigit atiyung itimu karing kanakung gamat. Misundu ya pa atiyung Sabat. E ke abang atiyu lang ding amad a maging pegagalo, mipagalawan na atiyu king mayap nang kasalpantayanan. Misundu ing Lunes, e mu tutuknangan, kabang ati yang kakalmakan, karing adwa kung dakal. At kaybat, buntuk. Nung makananu ya ing buntuk, ay atiyu king kaorasan, maigit yang makatimu kekayu? Okay, panagip ku pu, ala naman pu ring pamilya, e. Kaya, pag minsan pu kasi, ako pu, galera yan pu. Salamat nang dakal, hera palang bahala. Buri ra pang atiyung mayakit, malugud ya ing atiyu magkalub. Nanu kaya ing mayap kung kapanenayan, bat maging tatayran ku pa? E ku naman atiyung akakit, dapot itang kayang Ibpa, uling ikit na ngan ing anggang sabla. Maigit atiyu yang kasabda, at e ra atiyung pakamalan, king atiyu maging karela, e ku atiyung maging pagkalubanan, ding maigit atiyu karela, uling lilibutan ding maging sabla, nung mibie naman maging kapanganiban, metung ku naman kakanglungan, karing kayang maging arapan, uling itang metung a Dios, nung nanu ing atiyu matila, maigit mipanuanan, dapot nung e na naman miririnan, maging pansin karela, e maging pialungan kasalpantayanan, e pu ketang bukud meng kailanganan, karin me atiyu gagalawan, dapot banda na ning maging taule, nung ika kaya ing meging pialungan, ika kaya ing meging pamialungan, nanu kaya ing maging damdaman na ning maigit atiyu karela, buntuk na ning kakarinan. Kaya, tutu ya pu yan, e ya pu pialungan bilang ing pamirap, pagkamirap pu. Kaya ing uling pu ya, pag minsan, nung lawen ne, kalupa pu, lalu ku pa pu kusintiron, ing arapan ning aku. Pero makanyan man pu, ing bage ng atiyung pepayabut yu pu, ketang aldo na rin pu. Maigit ikayu pung sinabi yu, uling e ra pansin, nanu man pu ing atiyung marapat karela, siguru pu aliwa pu ing Dios ing makasalanan, ing pu ya, o lalung-lalu na pu, ing atiyung banal a pangaku. Kasi pu ing tau, kaba kasi pu ngenakit talaga king kayang kasarilinan. E ya magtibe at e ya lubus maniwala king kayang katatalakaran at maigit nang pakikwa ugalian ning tau ing tatakut ya king arapan na ning Apung Ginu. Nung kayang ketang bandang tauli, lunton at mipakit kaya, nanu pa kaya ing arapat na? Uy, kapin pu e. Samantalang pung pasayang kayu karing balang patak na ning amanu. Uling kalugud nang Kristo karing balang magkulang kayu. Maigit, didinan na pang maging aldo at panaun kekayu. Uling makarikil a maging panaun, maging manintun ne karing mangalinguan. Dapot karing kayang pangangalinguan, karing maging taung lelangan na, mititimul at katatudturan da ing ati yu karela. Liguran a Buntuk, king kayangganan a ati yu, maging angganan ya ing aldo ati yung Sabat ati yu kaya. Maygit iti ipayabut mu, nung mawala ngan ing anggang sabla, e na ati yung kasalpantayanan, ya ing makarikil a maging sala kekayu. Salamat pu, gagagalang pung panaun. Ing bage pu ayan, uli pung lugud ya ing Dios at lugud ya pu, ay payabut nang kekabi ngan. Nung e la pa pu maygit dinatang, yaku pu siguru kekayung anak. Balu kung ipabandi ye pu ing mitmung kapibabatan kanaku. Kapalad yu, king ati yu manyawad, i Kristo pa yang maninaya. Tutu ya pu yan. Angga ka maging kapilan, ing ati yu maging katuliranan ing taung maging batas na. Maygit, ganakan mu o tau ing datang a bukas. Wa man magpakasasakat, alalamsat mu ing kaligayan keti yatu. Ganakan mu ing ati yu king bie alang angga. Kaya ding ati yu maygit, makasulput-sulput la man king kakarinan a iti. Ing ati yung maging matapat, mipapanuanan ya ati yu kang Ibpa kung ati yu katasan, nganing amanu nang Kristo kekayu. Kaya pin pu yakung kekayung anak, gagalang pung banal. Metung ya naman pung isipan ku, nung angga kapilan ku pu mibabata a malyaring pagawa na nitang metung a Dios. Nung kasi pu ring tau, uling ila pu ing maygit a kaduang pakiutusan ku bilang tarian ku la king bage a mangayap a malyaring payabut na dapot. Pag misan pu, sabi pin pu, biru-biru mu ing malyaring papakit mi king arapan na pu. Nung king kakarinan a yatu yung tuknangan, ing amanung batas ay ati yu yang ababaligtad. Dapot king batas nang Kristo, numanu ko man magaralampu, e ati yu maygit mibaligtad ati yu kekayu. Tutu ya pu yan. Nung ararapat naman ing tau, ing maging kabiasnan, apipiraitnan ing kalupa nang tau. Dapot king batas nang Kristo, numanu ka man, ay ati yung manyawad king katataulian. Nung arapat mu na ing anggang sabla, e ka mipatawaran. Yapin pu ita, sinabi na pu ning kekayung kambe banal. Itang madalas misasabianan, pasyasan ing kayang tundun, bigla yang mapakli, ala na pung panunu, nanu pa pung agawa na. Nung pile ne at e ne makagalo, karin na namu sabian, mamintu na ku. Ala ne pung akarapat, ala ne pung agawa. Paisayang kayu karing balang patak na ning amanu, uling e na biru ing makarikil lalakad babo na ning labuad. Maygit yu pang panenayan at manenaya ketang kapanganiban a ya nakaligtas ning balang katau kekayu. Wa man king kekayung panaun, ati yu yang gagabe ing ati yung diablong mapamiraya, lalu na karetang maygit a magkulang a mayna a ati yu kaya, ila ing masasamsam king kayang malayarapan. Tutu ya pu yan, gagalang. Kaya nung datang na ing tau, kabaluan na, sasalpantaya king lagyu na, dapot midadala ya ketang bage a malyaring panganib at arasnan na. Siguru pin pu, siguradung manyalupsupan ya ing tau ketang bage a ipepakit na king arapan na ning Apu. Uling kabaluan na pu kasi, magobra ya anti king metung a karanyaan, dapot e ne pa talagang ipapatag ing malyaring ati yung serulan. Ala ya pung maygit a pupulan ing taung anti ya pu kanini. Kaya ulitan ku pu, yaku pu aliwa yaku ing matun karing gagawan na ning tau, nung aliwa pu ing Dios a kakilala ku, ya pu ing mamatul ketang e na maygit kamalayan ning tau. Kaya dakal pung dakal a salamat, ing bage ngayan. At nung datang pa pu ing aldo Sabat, metung man pu karela, alang tumagun, deng pung panyuli kung ngaren, ilako ko pu. Ken pu ati yung migaganaka. Ing maygit a darapdan da, a midukitan king maging dutung, maygit lang magpakapagal. E ra kamalayan metung yang pamikasala, ing ati yu karela. Dapot itang maygit ati yung makapangaku, e ra maygit pakamalan, uling ala lang maging akakit. Yapin pu iti, kaya maygit ing lumuk ay ati yu king baryu yung tuknangan. Ati yu rang maygit kelagbuanan at palagbuanan de. Dapot king e ra kamalayan, datang ing panaun nung ala yu ing kakarinan a kasalpantayanan, ay ati yu makatimu kekayu, lumbug ya't lumbug ing kekayung baryung tuknangan. Dapot kapamilatan na ing karelang kapagnasan, maygit a gagawa ra ngan at pakikuanan da ngan ing mayakit la karing maging dakal a tau. Dapot kang Kristo, e la maygit makapuang ing ati yu karela, malampat la kaya ketang kapagnasan da? Ali la pu. Nung makanyan, talasuyu, nanu man itang miiwaran, ay ati yung maging batas, maygit la man mipataba na pusu, nung e ra naman agawa tagampanan, e mu ring malampat ati yu karela. Kaya itang sablang bage, uling ing kasalpantayanan, e ati yung kapintasan, ila ing mamintas king ati yung makatimu karela. King maygit dang pipagalan at kuananan da karing maging balakal, agagawa ra ngan ing anggang sabla. Dapot kang Kristo, metung mu king kislap a mata, mawala ngan anti kaniting kabagayan. Kaya pin pu, pigalang kung banal. Nung e mu pin pu lugud ing pakilala yu, nung e mu pin pu kapibabatan ing pakilala yu, na sana pu itang bage maging karapat-dapat a ibigkas ku, ay e ku na pu ibigkas. Dapot, uling akakit ku bilang kalupang tau, misan pu talagang balamu talagang pialungan namu pu ing bage. Kaya nung tulutan yu pu, nung marapat mu, anggang keng pung Sabat, e yu no pu payupayan ding bage na atin pagkalub. Nung tulutan yu pu, aliwa pu ing kanaku ing marapat, nung aliwa pu itang para kekayu. Bang kanita pu, bang kanita, nung datang man itang bage a ita, makatungkul karela, ila na pu ing magkasalanan. Aliwa na pu yan. Salamat nang ati yung dakal. Ing bage ay ati yu makapagkalub, kapamilatan na ing maygit ati yung ibpa na. Uling ikit na ngan ing anggang sabla, maygit meging meputut ing kayang pamanaral, ay ati yung aingkum na king yatung ilang. Dapot karas na king kakatas-katasan, karin na paikit maygit mipakilala ing anggang sabla, ay ati yu kaya ing buri na. Nung makananu yang mipakilalanan king ati yung maging banal nang arapan, maygit no ngan sanang atikmus karing adua nang gamat. Dapot, bakit kaya ing ati yu ya pang mipapanuanan, kapamilatan na king kayang mayap a kapagnasan? Dapot, kapamilatan na ing maygit a tauli a maging aldo, ati yu niamu, ati yu kaya. Uling ing maging lamat king laman, mitimu ya't mitimu, lunto ya't lunto, nukarin ya man ati yu kakarinan, maygit ati yu yang mibatbat, nung e ati yung masagkul. Dapot, mipayabut la't metalastas king karelang malayarapan. Salamat nang ati yung dakal, ding sablang kautusan at kabiasnan at lugud, ati yung pepabalu na king ati yu kaorasan, maygit mitimu la ngan ati yu kekayu. Kaya salamat pu, gagalang kung banal. Ing bage pung ati yung payabut yu, sabi yu pin pu, bilang sasaup at tuturu kekami, nanu pu ing dapat apakinabang mi pu. Kalupa pu nanu mu pu ing dapat apakinabang ku. king kalupa kung tau, naiwaran ke ketang bage a ipayabut na ning Dios. E pu, kabaluan na ning tau, ala ya pung paninayan, pero atin ya pung paninayan king arapan na ning Apung Ginu, kalupa na pu ning payabut. Kaya, midinan pa pung pagkakataun, king aldo na ning Sabat, istung ala pa pung dinatang karela, aduan ku pu. E ino pu payu pa yan ding bage a atin yung pagkan. Bahala na nung datang pu karela itang bage a maging karapat-dapat a yatang ita. Salamat pu. Salamat. Ing kabiasnan at maging lugud, maygit mipagkalub ya at miyuaran karing balang katau. Dapot bayu ku atin yung gumulut, balu ku ing atin yung maging bunga mu, atin yang pamagkailangan ketang metung a Dios, at yaku atin kung manenaya, atin yu kayu. Nanu ya ing maging kabadu na ning balang kekang panamdam? Mababahala ka king maging sablang bage a kekang darasnan? Nung metung kang manalig kang Kristo, maygit kabadu man king kekang pusu, lukasan me, uling kabaluan mu, maygit atiu yang tatalan keka. E makanyan? Nung makanyan, nanu ya pa ing mayap mung atiung panenayan, a bilang ketang mayap atiu keka, anti napun a mengalabas-labas, anti no ngan mipayabut, nung dalirayan mu mu, matudtud kang atiung manyaman ing kekang pagkeran, dapot kalingas-ngasan na ning pamisip, maygit ya pang mititimu ing pamiadua-dua lub. Maygit pu ing kekay pung kapangakuan. Makanyan pu naman, makanyan pu naman, at makanyan pu pu tatalanan de. Uling yaku pu ing metung a anak a makulit, magkailangan mu rin pu ing ano, bage king kekayung pamanimuna, uling yaku pu, manaya ku pu ketang maygit yung pagkalub a bendisyun, bang kanita pu maging pasikan pa pu kanaku. Salamat nang atiung dakal. Mayap ne ing atiu parating manyawad kesa ketang maging misan ya mu. Dapot mipapanuanan la detang atiung maging makulit kang Kristo, ila ing maygit a mipagkalubanan. Salamat nang atiung dakal. Iladlad mu ring atiung maging gamat. Karagdagan king atiu kayaduanan. Nung nanu man ing maging lunto atiu ka, kapagnasan atiu keka, mayap mu ngan pasalamatan, uling maygit itang mayap a kekang kayaduanan, mipagkalub a atiu karing kekang gamat. Itang bage a maygit a penigobran mu king material, milapsu la ngan ding bage a makatimu keka. Dapot ketang maygit a banda na karin, mipanuanan ya a atiung kabiasnan a atiu keka. Ilampatan mu la ding anggang kekang materyales a gagamitan, at yaku karagdagan, ibie ku karing kekang maging gamit. At kaybat, Itang pepanatilyan ku atiu keka, parati yang makasadya at dukutan me ing atiu maging ikwala. Ing kekang daptan, ing maging kaugtuanan ning alas 12, maygit ilampatan me ing kekang pamanyawad at ing maging kabinian. Angga miras ing kekang pamaglakbayan, ingatan da ka, ume kang atiu ketang mayap king material a kekang galawan, yaku ing maningat karing adwa kung gamat. Salamat, meyari na ding atiu keka. At kaybat, ikang indu na ning bisi ning balayan, makaumuk ka man king atiu maging luklukan, ume na ka at saglawayan ke ing atiu pusu mu. Ume ka. Balu ku, kukumpunan mu ngan king kekang pusu ing midadala karing maging kekang supling mabilug karing kekang pamilya. Maygit dininan da kang patibe a atiu keka. Anting napun ika ing malulumuk, dapot kapamilatan na ning makaras a panaun ding maging dayi mu, ila ing makalumuk king atiu kaynan karela. Ume ka. Babaing talasalpantayang matua na king kasalpantayanan, e mu atiung pagkalungkutan king maging dayi mu king bisi ning balayan. Uling maygit mipauna na kaya ing maging sablang karagdagan a atiung kapanamdaman. Ing pamaningat nung maygit makaiwale ya atiu kaya, e wari king aldo napun, anti ku nang pepauna, ing nanumang bage e ya makapabusta king maging kabiayan, uling atiu ya ing kaingatan king maging laman. Dapot sinuplung ya, lalu na ketang e dapat, a kanaku maygit atiu pangaikum na king maging inuman a maging dikule, maygit nang siklungan king atiu kaya. Ninu ing ating pamikasala? E ka malulungkut, uling ing sabla makalarawan na keka. Ika ing lalto a matibe king kasalukuyan. Melumuk ka king aldo napun, kapitasan ya ing maging bie mu, dapot tinalakad ka at telakad da ka, ban ting upayang mipakilala lang lubusan ding mayap a atiung amanu karing mabilug mung pamilya. Ume ka. Babai, ing atiu kasalukuyan a makarikil, lalu na ilang aduang misusuyu. Meyaus ne man king aliwang bie. Medesposada ya king kakaranan a iti. Dapot ketang maygit alinto no ring balakal, maygit menaliwa lang dalan. Dapot ketang mayap mung kayaduanan, nung nanu ya itang pararasan a maygit nang dasnan king kakatas-katasan, e ke pa apakibatan keka. Uling ing maging atiu king atiu karela, makasaplala la man king laman, king maygit dang dudungutan, atiu lang pasaplala ku king karelang pangalinguan king kautusan. Akakua. E mu pagkalungkutan ing bage ngayan, ketang maygit atiu king maging 40 aldo, ati kang magsadya, ati kang pakibatan, atiu keka. Ikua ne. E ku no ngan dalirayan ding batas a atiung amanu mipayabut keka. Uling anti mung ganakan ing kekang kasasarilinan, iningat da ka king mapilan a banua, maygit ingatan da ka king banua pang daratang atiu keka. E mu babayanan ing nanuman ing bage a mayayakit king mabilug mung pamilya, lalu na king bisi ning balayan, uling mipangaku la at mipanuanan la ding atiu a maging amanu, dapot ala yu keka ing pamikasala. E la mekasundu-sundu ding maging lunas, maygit potang maging bisa ya mu, karin ya maging lumuk a atiu kaya, dapot atyu yang anting ketasan a dadale king maging daya, lalu na itang mikikesalanan a atiu king kakilub-kiluban. Pakikuanan meng aduan a maygit king kayang malayarapan ing sabla, manyawad ka pang mipakayapan ya atiu king lalam na ning yatu. Ikua mu la. Salamat. E mu palingasngasan ing atiu keka, uling maygit mipanuanan ka pa kabang atiu ing aslag na ning aldo a bilang keka. Mea. Salamat. Maygit mayap la ding atiu keka. Mipaslagan kang mayap at milararawanan la ding anggang amanu a pepadala na atiu keka. Mipayapa ya't lubusan, gawan mu mu ing atiu kapagnasan mu, maygit misaplala ing atiung bie keti yatu anggaman king kakatas-katasan. Kami ka at iya ku ing atiu. Rivera, ketang maging Ofelia, ay e pa atiu mibuklatan, karin mu ku atiu pakiblang. Manyasat ka, atin pang makaikum, sasatan yu ing atiu kekayu. Kurindera, e yu lalakbang ding maging bitis yu. Maygit makatimungan ing atiyung danum, atiyu pepayupayan ku. Manyasat kayu karing balang patak na ning amanu. Ing buring sabian, yapin ing atiyung pakiduang ku kekayu. Matalastas ya ing atiyung amanu kekayu. Iwale mu ne ing danuman a iti. Uling karin yang maging perlas a atiyung makapabukut. Ikwa mu la. Maygit, potang kailanganan ke, pakiduang ke mu rin kekayu. Dapot iti yung maygit a mipagkaluban nang king kaorasan, iwale mu ne, uling ya na angga ne king angga. At kaybat, mitugtug ka king basitu, mipayupayan na man ing karagdagan king kekayung maging anak at alasu yung babai. Ing patibe at patibayan da ka, talanan mu ing maging apuang ayamanu keka, ing maygit mung ikakayap ing atiyu keka. Ing arila ing maging keka. Kitmuan ya king pangaranda. Wa ining parapatiban. Itang sandatang panyulitu, ipabukal me ing danum. At parinan mung ating asinan, adwa kasakmal. At kaybat ibili na king dapukanan a maluwalas. Italaga na abang ati ya ing usuk, maygit manyawad ya at kulaytan na ku at maygit dalawan ke ati yu king kakarinan. Potang kalmakan ne karing adwa nang gamat, kuskusan neng kabilugan, dapot ing kabengian. E ati yung maygit tutulid ketang ati yu gagamitan king material. Uling itang anggang pawas a mipalka, mipalkas kaya. Ikwa ne. Gawa na iti anggang pitung aldo. At kaybat manatili ya ing basitu, igabe na la, at iti yaku mu rin ing ati yu a maygit a mipagkalub ketang lunas a karagdagan. Ikwa ku la. Pitung aldo, e mu kakalingwan ing balang kabengian. Ayan. Itang e na kamalayan, itampal ne at mikasdan ya. Ing buring sabian, detang maging kuyat, at ing laking panganda. Ikwa. Salamat. Maygit, ayabut mu, kulait ya ing atlung amanu, a ati yu kasap nang Kristo, ati yung tubud, ati yu kekayu, yaku mu rin ing manangtabi, ati yu. Nanu ya ing maygit mu pang atyu. Ayawad mu ketang karagdagan, uling mipakilalang mayap at mipagkalub keka. Ikit mu itang mipagkaluban nang king kaorasan, gawan mu pa kilub na ning pitung aldo atyu keka. Abak, kaugtuan at kabengian. Dapot manyawad ku karetang maging bulak a kekang gamitan. At itang danuman mipagkalub king maragul a king kaorasan mitugtug la, ila ing kekang aplakan. Ikwa mu na. Nung ketang maygit mung daramdaman king katawan, e ka atyu tatakut, uling balu mu maygit kang mamarap king kayang banal a arapan. Anti lang mengapasbu ding maygit, mayap naman atyu lang miyagapan king kekang pamaglapit atyu king banal kung arapan. Lalu na maygit ketang gagamitan yu a material a bage. Ketang atyung masala, kawatan me pa. E ya makatud ketang sala na ing kekang panimanman a atyu keka. Anti yang masasaul. Ikwa ne. Ing buring sabian, ketang paliku ku keka, ketang masalang anting material a gagamitan yu. Uling ketang sala, anti meng asasaul ya ing maging kekang perlas. Ikwa ne. Salamat, maygit mayap na ing maging kabulakan at kaybat mangitugtug ka king danum. Uling mipayupayan ka karing maging gamat mu, ika ing mangitugtug. Dapot yaku ing magkalub king maging bulakan. Maygit mu pang atyu anting imukan ngan anti kareti, anti kayang mulit batyawan atyu keka. Ikwa mu pa. Makatatlu maygit patingakun, abak, kaugtuan at kabengian. E ya pa atyu makasaplala, maging bitya pa. Anti kang mapalad, miyagap ya atyu keka. Ika ing mangitugtug, uling ika ing mipayupayan karing atyung gamat mu. Ing maltung bendisyun at pagkalub, itala ne karing maging bulak. Salamat, Balayan Betlehem, king atyung maygit a kapagnasan na ning balang katau. Atyu lang mipakiramdaman, e la melugme ding maging sasakupan mu. Mengataplisan la man king mataram a atyung maging amanu. Dapot ing maging lugud at pakayap atyu neng inugne karing balang kekayu. Musang na ning kekayung maging obra, makatukmus ya man karing maging pagoyu, e ko mibayatnan uling gagabe kami, ikaming mangatubud kekayu. Salamat, salamat, kuren ding mitala king kaorasan. Buntuk, kuren ding kanakung kaugnayan a amanung bitbit a menibatan king kakatas-katasan. Lalu na't malulumuk ya ing matua mung pengari a maygit ing maging dainang bisi ning balayan. Pakipanyawad ye, ban ting upayang milarawan nang mayap ding batas a atyu kaya, maygit ya man melinglang a maygit atyu king kabiasnan, pakipanyawad yu, misulung pa sa ing atyu kaya. Salamat, salamat, kuren ding atyu kabiasnan, King kanakung pamandalo kekayu, e ra ko sauan angga man king angga, wa man tagapagkulang kayu, ing kapibabatan at kababan, maygit yu mung itala karing balang dapat yu. Oren ding kanaku, e na ku maglambayan, ing oras atiu ne king kekayung maging libutan. A Dios, munit pasibayu, lalakwan ke't lulungkuman da kayu king maging tibabal a kanakung tatalanan, mipawagasan lang ating mayap atiyung kaligtasan kekayu. Nung makananu ing kapanganiban lalako babo na ning labuad, e kayu atiyung migaganaka, kabang ati kong magkalub, atiyung gaganap king tungkulan, ing makarikil a kaligtasan, manantabe ya keko kayung disan. Iya ku ing tubud ning pangaku, alat e aliwa, Doktor San Rafael, ing pangakung lulukup kekayu.